guys, welcome back to my channel. Sekarang aku akan membuat squish tag Indonesia. Untuk squishy-nya aku udah siapin. Ini udah ada tulisannya. Nah, yuk langsung kita mulai ya. Let's get started. Untuk yang pertama, squishy yang nggak disukai, aku nggak suka. Pancake Hello Kitty. Ini depannya udah aku coret-coret ya. Oke, next. Lalu squishy yang sering dibawa ke sekolah. Ini paket cracking. Next, squishy yang disukai ya, aku suka milk butter. Mini milk butter. Next, squishy yang udah banyak defect, nggak banyak ya, sedikit. Nggak terlalu banyak nih. Tuh, udah di depannya itu udah agak banyak. Di samping sebelah sini. Oke, next. Squishy yang baru dibeli aku punya medium emoticon ban, tapi nggak slow ya. Oke guys, itu aja squishy tag Indonesia aku. Maaf ya kalau kecepatan karena HP-nya udah mau habis baterai. Thanks for watching guys. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Bye.